スイスインフォの記者です。日本語を話しています。 Soy periodista de Swissinfo y hablo español. Welcome to Switzerland's Tower of Babel. How many languages do we speak around here? Wer in seinem Arbeitsplatz in mehreren Sprachen spricht, schreibt und liest, der denkt plötzlich auch in mehreren Sprachen. Wir publizieren in 10 Sprachen, damit erreichen wir potenziell einen sehr großen Teil der Weltbevölkerung in ihrer eigenen Sprache oder in einer anderen Sprache, die sie beherrschen. Das gibt uns sehr viele Möglichkeiten, nicht nur bei der Themensetzung, sondern auch bei der Recherche. Είμαι δημοσιογράφος στο Swissinfo και μιλάω και ελληνικά. À mes yeux, Swissinfo, c'est comme un laboratoire du multilinguisme, de l'interculturalité. Quand plusieurs membres du personnel sont réunis dans une même pièce, ça me frappe de voir le nombre de nationalités différentes. Au quotidien, on peut avoir des séances dans lesquelles on parle 4 langues différentes, des pauses café, des pauses sushi. Évidemment, le défi principal, c'est que l'information circule à 100% et qu'il n'y ait pas de malentendus. Et pour arriver à cela, c'est très important de faire un effort d'écoute, de patience supplémentaire, d'être attentif en fait, aux autres et aussi de faire attention aux personnes qui ne s'expriment pas dans leur langue maternelle. أنا من صحفي سويسينفو وأتكلم العربية أيضا. Lavoro pro Swissinfo e di Scuola Romanci. The added value is having access to so much information from around the world. Because imagine if I just wanted to Google something, I can't do that in 10 different languages, but I can go to a colleague and say, can you help me find some information on this topic? And you get the added bonus of the cultural insight too. Sometimes there's even multicultural conflicts of really trying to see something from someone else's point of view, and it can also challenge your beliefs, your values. But overall, I think it's a very, very positive and great experience. Je suis journaliste à Swissinfo et je parle français. 我是瑞士资讯的记者，我讲中文。Comment faire que cette collaboration fonctionne bien? Comment faire que la communication entre les collaborateurs et collaboratrices passe bien? Pour pouvoir parvenir à faire face à ça, à ces défis, en fait, je dirais qu'il faut se baser sur 4 principes. La communication dans l'interne, c'est-à-dire dans les groupes de travail ou dans les réunions, que chacun ait la possibilité de s'exprimer dans la langue de son choix. Si on fait des communications, si on partage des informations, qu'on s'assure aussi qu'on le fasse dans plusieurs langues. Pour faire vivre la diversité, il faut qu'on assure cette complémentarité qui peut se jouer par les différences de compétences, les expertises individuelles, mais aussi sur les différents rôles et fonctions qu'on a occupés. Faire collaborer des personnes de différents secteurs, différents départements, et ensemble, grâce à cette collaboration, parce qu'ils partagent et ils ont un objectif commun à atteindre, on va réussir à avoir des contenus éditoriaux qui vont être beaucoup plus riches, plus qualitatifs. Ça passe par déjà le dialogue, la culture du feedback, le droit à l'erreur, le droit aussi au malentendu, savoir se soutenir entre nous quand on a des moments de doute ou des moments de difficulté. Et c'est pour ça aussi qu'on a créé ce groupe interne, le Team Culture. C'est pour pouvoir garantir cet échange, ce dialogue avec les collaborateurs et les collaboratrices, pouvoir être sûr, lorsqu'on parle de satisfaction au travail ou de collaboration entre nous, qu'on est sûr qu'on parle des bonnes choses. Et puis aussi, on a mis en place un groupe de travail qui va accentuer les feedbacks interdépartements. Jag jobbar hos Swissinfo och jag pratar svenska. Olá, sou jornalista da Swissinfo e eu escrevo em português para um público lusófono. Na verdade, no momento nós ainda estamos nos adaptando a uma nova estrutura aqui na Swissinfo. Antigamente, as redações eram divididas em redações linguísticas, ou seja, uma coisa bastante homogênea. Agora nós todos os jornalistas, estamos divididos em grupos temáticos, multilingües, multiculturais, mas eu pessoalmente não senti nenhuma grande diferença ou nenhum grande obstáculo. Na verdade, a gente continua conversando na língua que for necessária, a gente muda de língua o tempo inteiro, o que eu particularmente acho bastante bacana.
Noi giornalisti siamo costantemente immersi in un contesto multiculturale che ci incoraggia e anche costringe a uscire dalla nostra zona di comfort per confrontarci con ciò che è diverso, che non ci appartiene, e da questo confronto, da questo incontro vengono fuori secondo me dei lavori originali e anche singolari nel panorama mediatico svizzero. Il vantaggio di produrre contenuti in più lingue è sicuramente quello di proporre una visione più ampia su determinate tematiche da un punto di vista internazionale e non solo svizzero. La vera forza di Swissinfo è quella che possiede un team di giornalisti che non sono solamente in grado di tradurre dei testi in diverse lingue, ma che possiedono anche la conoscenza dei codici culturali della lingua di arrivo, e ciò anche che è importante per poi il mercato di riferimento. Non tutti gli articoli sono tradotti in tutte le 10 lingue di Swissinfo, ma solo quelli che possono avere un vero impatto e una risonanza nelle varie aree linguistiche. I nostri giornalisti, grazie alle loro competenze multiculturali, sono in grado di comprendere tale rilevanza e anche non solo di tradurre, adattare i testi, ma comprendere i codici culturali del mercato di riferimento. I'm a journalist at Swissinfo and I speak English. Я журналист. Я работаю в Swissinfo и говорю по-русски. We've been putting Swiss news and views into a larger global perspective for decades now. It's actually part of our DNA. So it was only natural that in the past year we teamed up with other public service media in Europe to launch a European perspective as part of our membership of the European Broadcasting Union. We're now reaching audiences via our partner websites across Europe, and that's regardless of the languages they speak or understand. We produced a story in French about the recent Marriage for All vote, and yet we reached audiences in 5 other countries thanks to our partnership with the other public service broadcasters. Die ereignisbasierte Distribution im Zusammenhang mit Medienpartnerschaften und Events mit internationaler Ausstrahlung bietet Swissinfo die Möglichkeit, Inhalte weltweit zu transportieren und neue Nutzerinnen und Nutzer zu gewinnen. Die Einzigartigkeit der Mehrsprachigkeit und durch die Sprachredaktionen erfolgte Kontextualisierung der Inhalte in der Adaption ermöglichen eine spezifische Ansprache der Leserinnen und Leser in allen unseren Märkten. Wir haben festgestellt, dass in der bereichsübergreifenden Zusammenarbeit die anfängliche Aufgabenklärung und Definition der Verantwortlichkeiten zentral ist. Zudem braucht es regelmäßige Check-ins mit allen involvierten Personen aus allen Bereichen, um sicherzugehen, dass alle über den gleichen Wissensstand verfügen und es keine Überschneidungen gibt. Sono un giornalista a Swissinfo e parlo italiano. Inspiração, ela vem de cada contato, de cada interação, de cada conversa, de cada piada trocada com os colegas. No fundo, eu sinto que é como se eu tivesse um monte de novas antenas sendo implantadas no meu cérebro. I like to just look around and see all the people and think about where they've come from to be in Bern, and it's just really unique to know that you can go to any coworker and ask for their input on something. And I've learned a lot of little interesting cultural tidbits over the years, things that I could never have picked up without having worked in all sorts of different countries.